थाप करायचं. थाप थाप. हरे राम कृष्ण पाहता लोचनी रूप पाहता लोचनी
संतांची पायी हा माझा विश्वास, संतांची पायी हा माझा विश्वास, संतांची पायी हा माझा विश्वास, संतांची पायी हा माझा
संतांची पायी हा माझा विश्वास, संतांची पायी हा माझा विश्वास, संतांची पायी हा माझा विश्वास, संतांची पायी हा माझा संतांची पायी हा माझा विश्वास, संतांची पायी हा माझा विश्वास, संतांची पायी हा माझा विश्वास, संतांची पायी हा माझा विश्वास. सर्व भावेदास झालो त्यांचा, सर्व भावेदास झालो त्यांचा, तेची माझे हित ती सकळ, तेची माझे हित करीत सकळ.
संतांची पायी हा माझा विश्वास, सर्व भावे दास झालो त्यांचा, तेची माझे हित करीती सकळ, जेणे हा गोपाळ कृपा करी, भागलिया मज वाहतील कडिये, भागलिया मज वाहतील कडिये, त्यांची याने जोडे सर्व सुख, तुका म्हणे शेष सेवीन आवडी, तुका म्हणे शेष सेवीन आवडी, वचन न मोडी बोली देते, तेची माझे हित करीती सकळ, जेणे हा गोपाळ कृपा करी, ढोपार रघुमाई Today we are going to discuss the Abhang of Sri Sant Tukaram Maharaj in English language. It's an experiment. Experiment is not perfect at basic level, but without experiment we don't attempt to final stage. थोडंसं सुरुवातीला मराठीमध्ये सांगतो आणि मग आपण पुढचं चिंतन इंग्रजीमध्ये करू, कारण की इंग्रजी न समजणारे सुद्धा काही लोक इथे आहेत आणि त्यांना लक्षात यावं की इंग्रजीमध्ये आपण का कीर्तन करतो. कारण माझा मराठाची बोलपोथी ऐसी अक्षरे रसिके मिळवी. आपल्याला आपल्या मातृभाषेचा, मराठी भाषेचा अभिमान असला पाहिजे, किंबहुना मराठी ही आपली अस्मिता आहे. महाराष्ट्र महाराष्ट्र का आहे तर मराठीमुळे महाराष्ट्र आहे, म्हणून आपल्या मराठीचा अभिमान आपल्याला असला पाहिजे. मग इंग्रजीत का तर इंग्रजी ही जागतिक भाषा आहे असं समजलं जातं. खरंय का खोटंय? खोटंय, पण समजलं जातं. समजुतीला आपण काही नाही म्हणू शकत नाही. आपण जर विचार केला तर विचार केल्यानंतर आपलं असं लक्षात येईल की जगामधले फक्त 4% लोक बोलतात इंग्रजी. किती? 4% लोक इंग्रजी बोलतात. म्हणजे किती टक्के लोक बोलत नाहीत इंग्रजी? 96%. 96% लोक इंग्रजी बोलत नाहीत, तरी सुद्धा इंग्रजीला जागतिक भाषा समजलं जातं. त्याचं कारण इंग्रजांनी जगावर राज्य केलं म्हणून, दुसरं काही कारण नाही. मग इंग्रजीत का? तर त्याचं कारण असं आहे, आपल्याला संतांचे विचार लोकांपर्यंत पोहोचवायचे. आपल्याला भाषेचं बंधन नाही. उद्या उर्दूत सांगा म्हटलं तर बोललं पाहिजे, काहीच अडचण नाही. उर्दू ही काय मुसलमानांची भाषा? ठीक आहे, पण आपले विचार जर आपल्याला पोहोचवायचे असेल तर उर्दूत सुद्धा बोलू, काही अडचण नाही. किंबहुना तीर्थरूप गुरुवरे महाराजांचा उर्दूचा फार अभ्यास, भयानक अभ्यास. म्हणजे उर्दू लिहिता पण येतं गुरुवरे महाराजांना. गुरुवरे महाराजांचा अपघात झाला होता तर लोकमान्य हॉस्पिटलला होते, तर डॉक्टर हुसैनी म्हणून आपल्याला परिचित असते, तर ते बोहरी आहेत हुसैनी. तर गुरुवरे महाराज त्यांच्याशी उर्दूमध्ये बोलायचे. त्यांना उर्दू लिहून दाखवलं. अवघड आहे ते. आपण इकडनं डावीकडनं उजवीकडे लिहितो, ते उजवीकडनं डावीकडे लिहावं, तसं अवघड आहे उर्दू. मग भाषेचं बंधन नाही. हे कशा करता की आपलं जे संतांचं तत्वज्ञान आहे ते जगामधल्या सर्व लोकांपर्यंत पोहोचलं पाहिजे. त्याच्याकरता हा प्रयोग आहे, एक्सपेरिमेंट. आता म्हटले महाराज, आपल्या घरी प्रयोग करायचा आणि बाहेर मग त्याचा वापर करायचा. ही तालीम आहे. काय? ही तालीम आहे. फडामध्ये आपल्याला जायचंय. मग फडामध्ये जाण्याकरता पहिल्यांदा तालमीत तयारी करायला पाहिजे. म्हणून इंग्रजी भाषेमध्ये कीर्तन करण्याची ही तालीम आहे. मी काही इंग्रजी त्यांनी मला का बोलवलं मला माहिती नाही. सुभाष महाराजांनी, माझा काही अधिकार नाही खरं तर. मी चांगलं कीर्तनही मला करता येत नाही आणि मला चांगलं इंग्रजीही येत नाही, पण त्यांचं प्रेम
त्यांचा आग्रह म्हणून मी या ठिकाणी प्रवृत्त झालो. असो, आता आपण मराठीत बोललो. आता आपण इंग्रजीमध्ये का इंग्रजीत बोलायचं हे मराठीत समजलं पाहिजे. ज्यांना इंग्रजी समजत नाही त्याच्याकरता मी ही प्रस्तावना मराठीमध्ये केली. तर आपण इंग्रजीमध्ये विचार करू. टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस दिस अभंग ऑफ श्री संत तुकाराम महाराज इन इंग्लिश. While speaking in English, I speak in English, but there are 4 vanis: para, pashyanti, madhyama and vaikhari. What is paravani? Paravani is small ignition of that vaikhari vani. What we speak, first it comes in our mind or it in our intellect. I speak in English, but I think in Marathi, and afterwards I translate that into English. What is true English? When we think in English, think as English? No, we think in English. That's true English kirtan, but it's difficult. It needs practice. So first of all, I will think in Marathi. Paravani is in Marathi and Vaikhari Vani is in English. So it's little but translation in English. We speak in English, but few things I want to clarify. We should speak in English. The pronunciation of Marathi words should be like Marathi only. Pronunciation of Sanskrit word should like Sanskrit only. Yoga, no, yog. Saint, no, sant. We should pronunciate Marathi words, Sanskrit word in Sanskrit and Marathi only, not like in English. And it's very difficult to translate few concepts in English. There is no synonym for guru. There is no synonym for shraddha. There is no synonym for sant. We can't translate into English, but we have to elaborate. We have to define this concept in English, and afterward we have to use guru word only, sant word only, shraddha word only. We speak in English. Some people from Tamil Nadu are over here. Marathi people speaks English. It is Minglish, and Tamil person speak English. It is Tinglish. When Gujarati person speak English, it is Ginglish. That is different ways of pronunciation and talking English. So in today's Abhanga, Tukaram Maharaj tells about his faith, that is Shraddha. A person is made up of faith. Bhagavan Shri Krishna says that Shraddha mayoyam purusho yojat shraddhas eva saha. Person is made up of faith, that is Shraddha, and he behaves on which thing or in which thing he has Shraddha or faith. Sant Jnaneshwar Maharaj in his commentary Jnaneshwari elaborates, ऐसे निहा सकळू जगडंबरू निखळू श्रद्धेचा ती केवळू ओतलासे. Jnaneshwar Maharaj goes beyond Bhagavan Shri Krishna and says that whole world is made up of Shraddha. According to this law, according to this rule, one person comes to Tukaram Maharaj and asks him, do you have faith? Because there is rule, every person has faith. The subject of faith will difference, but there is faith. Someone have faith in Devi. Someone have faith in Ganesha. Someone have faith in Allah. Someone have faith in Jesus. But person without faith, or in another word, faithless person is impossible. Etymology of faithless word is in 2 ways. A person on whom we can't keep faith is also faithless.
And person without faith is also faithless. In this Abhanga, the faithless, the meaning of faithless word is the person who don't have any faith. It's impossible. Every person has faith. Many people say that I am ashraddha, but not possible. Why? I will tell one example. When mother told that boy or girl, this person is your father, then that boy or girl never ask, please do DNA test, then I will keep faith on you and he is my father. You have to prove with the help of DNA test, then only I will call this person as my father. No. When mother says he is your father, yes, he accepts. And this exception is nothing but faith, Shraddha. It's a rule. So one person comes to Tukaram Maharaj and asks him, please tell me the place where you have faith. The answer of this question, Tukaram Maharaj gives in first stanza. संतांची ये पायी हा माझा विश्वास, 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 संतांची ये पायी हा माझा विश्वास. संतांची बाई हा माझा विश्वास, सर्व भावे दास झालो त्यांचा. Sant Tukaram Maharaj replies that I have faith in Sant. Then first question comes in mind, what is definition of Sant or who are Sant? First of all, we have to understand who are not Sant. Afterward we will think about Sant, but first of all we have to think about who are not Sant. In one Abhanga, Sant Tukaram Maharaj says that नवती ते संत करिता कवित्व, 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 संतांचे ते आप्त नवती संत, संतांचे ते आप्त नवती संत, संतांचे ते आप्त नवती संत. नवती ते संत करिता कवित्व, संतांचे ते आप्त नवती संत. Poet is not sant. A person who tries to write abhanga is not sant. That's poet is not sant. संतांचे ते आप्त नवती संत. Relative of sant is not sant. पोटी जन्मति रोग, पोटी जन्मति रोग, पोटी जन्मति रोग, पोटी जन्मति रोग.
जन्मती रोग तरी का म्हणावे आप्तवर्ग. Diseases are the part of the body, and when one person takes birth, it is also part of body. Then both are relative? No. So Tukaram Maharaj says that relatives of Sant are not Sant. तुका म्हणे नाही निरसला देह तोवरी आवगे संसारिक तोवरी आवगे संसारिक तोवरी आवगे निरसला देह तो वरी हे अवघे संसारी. Whenever there is attachment about our body, he is only sansaric, not sant. तुका नवती ते संत करिता कीर्तन. A person like me who is doing kirtan is not sant, he is kirtankar, he is not sant. So who are not sant, that is Tukaram Maharaj very well explained in this abandon. भगवे तरी श्वान सहज वेश त्याचा येथे अनुभवाचा काय संत. A person who is wearing saffron color clothes, he is not sant. That first of all we have to clarify who is not sant. Then who is sant? In Vichar Sagar, Sant Nishal Das Ji, Dada Maharaj explains it very lucidly. A person having qualities, first Shrotriya, second Brahmanistha, and third Krupalu. A person having these three qualities is Sant. The external qualities, external dress, his poetry, his speech is not important. What is important? These three qualities are important. A person who is Shrotriya. What is meaning of Shrotriya? A person who studied Ved. Bhagavan Panini says that Shrotriyam Chandodhite. Who studied Vedas, who studied Ved is Shrotriya. Brahmanistha. What is meaning of Brahmanistha? Who experienced Brahma, who experienced real ultimate truth is Brahmanistha. And whose Krupalu? भूतांची दया हे भांडवल संता. भांडवल संता आपुली ममता नाही देही. Who are sant? Person having mercy about common person, common man is sant. And when real mercy is possible, apuli mamata nahi dehi. Whenever there is attachment about holy words or your own body, the mercy is not real. When mercy is real, when there is no attachment of your body, then that mercy is real. So person with Shrotriyata, Brahmanisthata and Krupaluta is called as Santa. I have faith in Santa means I have faith in person who have these three qualities. Santanche pai ha माझा विश्वास. What is effect of this faith?
What is effect of this Shraddha? Sarva bhave das. Shraddha is what? Sarva bhave das झालो त्यांचा. I become das of Sant. What is das? Before discussing, I have studied few words, few synonyms for these words, but I didn't find perfect synonyms for these words. What is das? In dictionary, Marathi to English dictionary, the meaning of das is servant, slave. Slave is different, das is different, servant is different, das is different. For servant there is wages or salary. For slave there is forcefulness. But in dasyatva there is no salary, there are no wages, there is no forcefulness. Dasyatva is voluntarily. We can say that a slave who is voluntarily slave, or servant who is without salary is das. I become das of Sant. And the adjective of this das is sarva bhave. I surrender totally. Total surrenderness is expected over here. What is total surrenderness? I will never think anything without Sant. I will do everything for Sant. I will speak word and word for Sant. It is sarva bhave das झालो त्यांचा. दास्यत्व and servantness is different. स्वामीची या मनोभावा न चुकीजे हेची परम सेवा. येरते पांडवा वाणिज्य करणे. To do things in accordance with order of Sant, ajna of Sant is seva. घालिया संतासी आसरे पूजा करिता
करी काया वाचा म्हणे इट इज दास्यत्व. ज्ञानेश्वर महाराज सेज दॅट येरते पांडवा वाणिज्य करणे. थिंग्स अदर दॅन व्हॉट संत सेड इज वाणिज्य. The registrar of Pune University is sitting over here. There is one branch of education, Vanijya. What is meaning of Vanijya? Commerce, but it is not perfect translation. The Jnaneshwar Maharaj not expect this meaning over here. There is one Sanskrit into English dictionary. In that dictionary, it is stated, or it is given, that Vanijya means cheating. वाणिज्य मीन्स चिटिंग. मराठीमध्ये आपण ज्याला फसवणूक म्हणतो. तर येरते पांडवा वाणिज्य करणे. अदर थिंग्स आर ओनली चीटिंग, नथिंग एल्स. सो सेवा इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. दास्यत्व इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो तुकाराम महाराज सेज दॅट सर्व भावे दास झालो त्यांचा. आय हॅव टोटली सरेंडर्ड टू संत. म्हणून सरताचे पायी हा माझा विश्वास. सर्व भावे दास झालो त्यांचा. टू एक्सेप्ट दिस स्लेवनेस, दिस सर्वंटनेस, दिस दास्यत्व, देर इज रिझन व्हाय ही एक्सेप्टेड दास्यत्व ऑफ संत. दॅट रिझन ऑफ एक्सेप्टिंग दास्यत्व तुकाराम महाराज एक्सप्लेन्स इन सेकंड स्टार. Behind keeping in faith संत तुकाराम महाराज says that तेची माझे हित करीती सकळ. व्हॉट इज हित? जेणे हा गोपाळ कृपा करी. तुकाराम महाराज explains that he will do good of mine only. There is chakar. Chakar means only. No one else will do my good. He will do good of mine. Why? Who will do your good? A person who knows good will do your good, but a person who is not knowing about good will not do your good. Your parents, your father, your mother will do your good or bad. काय कोकणे साहेब? They will do your good, but it is not real or ultimate good. तुकाराम महाराज says that हित नाही ठावे जननी जनका. लाविला लौकिकाचार, लाविला लौकिकाचार. हित नाही ठावे जननी जनका. लाविला लौकिकाचार, हित नाही ठावे जननी जनका. डाविला लौकिका चारती. Your parent will not do your good because they don't know what is real good. A person who have girl child or boy child
at a particular age, he thinks that I have to do his marriage. One should ask question, you are married or not, a person who have child, in general, it is also possible there is living relationship, okay. But a person who is married have a child, in general, you ask that married person, you are happy? He will, if he is true speaking person, he will say, no, I am not happy. Then why you are going to do marriage of your child? I will tell you one story. A teacher arranged a trip for small boys. Where to go? There was a big temple of Ganpati Bappa outside of that particular village or city. They arranged trip at that place. All children and teacher, all these people go in that particular mandir. First child goes in mandir. He take darshan of that Ganpati Bappa and he put his finger in belly button of that Ganpati Bappa. Ganpati's belly is huge and belly button also huge. He put his finger in belly button. A small child behind him asked him, how you feel? How you feel? He said, I feel good. Then second child also put finger in belly button. Third, fifth, sixth, all people. And each child is saying, I am feeling good. Lastly, teacher comes. He put his finger in belly button of Ganpati and he started shouting, what's this? There was scorpion, he is biting each time he is biting. Then he asked first child, why you told falsely that you feel good? He replies, I have experienced pain and same pain should be experienced by other people also. That's why I said I feel good. In same way, the parents experienced pain in marriage and they think that my child also experienced this pain. सुखाचा विचार नाही कोठे सुखाचा विचार नाही बांधवडी आहे हा संसार, सुखाचा विचार नाही कोठे. संसार is made up of only and only dukkha. There is no bliss, there is no joy, nothing else. So parents think that what we have experienced, our child should experience same. So sukha विठोबार कुमारी हित नाही ठावे जननी जनका. What they does? They only guide us how to behave in world, nothing else. So हित नाही ठावे जननी जनका दाविला लौकिका चारती. There are only 3 persons who do our good. First is God, that is Dev. God is different and Dev is different.
but there are limitations, so I have saying that God or Dev is hit or it is good. Second one, who will do our good is Shruti Mata. And ahita pasoni kaditi, hit devoni vadiviti, nahi Shruti parauti mahuli jaga. And third one is Sant. Only these three peoples will do our good, no one else. म्हणून हित तेची माझे हित करीती सकळ. व्हॉट इज हित? जेणे हा गोपाळ व्हॉट इज गुड? जेणे हा गोपाळ कृपा करी. हाऊ विल God or Bhagwan bless me? He will show me that way. That is hit. जेणे हा गोपाळ कृपा करी. We will assume. भावार्थ of Abhanga is completed. We will do Sampradaya Purvak Bhajan, and afterward we will discuss remaining two charans or two stanzas of this Abhanga. Vithoba संतांचे पायी हा माझा विश्वास, सर्व भावे दास झालो त्यांचा. तेची माझे हित करीती सकळ, जेणे हा गोपाळ कृपा करिया. तुकाराम महाराज says that I have faith in Sant. Why? He will do my good really. What is good? The blessing of Bhagavanta or blessing of God is real good. The reason behind faith, Tukaram Maharaj explained in this second stanza. There is another reason for this faith that explains that the reason behind this faith explains Jagadguru Tukaram Maharaj in third stanza.
त्यांची आले जोडे सर्व सुख त्यांची आले जोडे सर्व सुख The reason behind his faith, another reason behind his faith, elaborated in third stanza. भागलिया मज वाहतील कडिये, and another reason, त्यांची याने जोडे सर्वसु. On walking on this pathway towards God, if I get exhausted, He will pick me, He will lift me. That's why I have kept faith in Santa. There are two questions. In this Paramartha Patha or Sat Patha, or on this pathway to the God, what is there for exhausting? Because today's spiritualism is 5-star. It is lavish. In old days, there are Parnakutis. You have to go to Guru Graha. You have to do seva, or you have to serve Sadguru. It is nothing like this in today's world. All ashramas are air conditioned, like 5-star hotel. So what is there to be exhausting? There is nothing to do exhaust. If we do wari, first question, there in today's world, there is no anything to get exhausted by this Satpatha or Paramartha. And another question is there. Why there is need of Santa? Someone else will pick me na. Why there is need of Santa? We will discuss in short. In Paramartha, one point comes in our life. That is, I am practicing all these things. After 4, 5, 6, 10, 12 years, it comes in our mind. I have practiced very well. I have practiced by my heart. But I have not experienced real truth. The way on which I am going is correct or not? If I am not getting experience of real truth, I have to left this way. I have to left this Satpatha. That time, Santa comes to you, and he will tell his own he will tell his own experience. And he will take you on that particular path. That's Bhagaliyam Vahatil Kadiye. And other reason, Tyanchi Yane Jode Sarva Sukha. I will get real ultimate bliss from them only. There is no another way to get real bliss or real joy. What is the meaning of Sarva Sukha? Sarva Sukha che agar. Sarva Sukha che agar. सर्व सुखाचे आगर बाप रखुमा देवीवर बाप विठ्ठल is सर्व सुख. The way, the means by which I will experience this sarva sukha means बाप रखुमा देवीवर विठ्ठल will be shown by Sant only. There is no another way. So that त्यांचियाने जोडे सर्व सुख. When I meet Sant, what I will do?
that is explained in last stanza. तुका तुका म्हणे शेष सेविन आवडी, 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 तुका म्हणे सेवीन आवडी वचन न मोडी बोलिले ते. The prima facie meaning of this is, I will eat the food waste of Sant. It's prima facie meaning. It's also true. But real meaning is that तुका म्हणे शेष सेवीन आवडी means वचन न मोडी बोलिले ते. संतांची उच्छिष्टे बोलता उत्तरे, संतांची उच्छिष्टे बोलता उत्तरे, संतांची उच्छिष्टे बोलता उत्तरे, संतांची उच्छिष्टे बोलता उत्तरे. कायम्या गव्हारे जाणावे, कायम्या शेष. व्हॉट इज उच्छिष्ट? संतांची उच्छिष्टे बोलता उत्तरे, कायम्या गव्हारे जाणावे. द ऑर्डर ऑफ संत इज शेष, ऑर्डर ऑफ संत इज उच्छिष्ट. आय विल ओबे हिज ऑर्डर्स मीन्स तुका म्हणे शेष सेवीन आवडी. आय विल ओबे हिज ऑर्डर by my own voluntarily. There is no forcefulness. तुका म्हणे शेष सेवीन आवडी means वचन न मोडी बोलिले ते. I will obey his order. Why? तेची माझे हित करीती सकळ, जेणे हा गोपाळ कृपा करी. He is the only one person who will do my good. So I have kept faith in Sant. There are 2-3 things which are very important in this abhanga. These 2-3 things we will discuss and we will complete our chintan or kirtan seva. First thing, who are Sant? In Sanskrit, etymology is very important. Etymology means vyutpatti. We have to see vyutpatti or etymology of each word. What is Sant? Many people say that Sant is Marathi word, but it is not true. Sant is Sanskrit word. What is Sant? What is root of this Sant word? That is Sat. What is Sat? A thing which have permanent existence. We have existence, but our existence is temporary. A thing which have permanent existence is Sant, Sat. And a person who have experienced this permanent truth is Sant. In Marathi we can say that Satyachi samakshata, Satyacha anubhav, who experienced this permanent truth
is Sant. Second important thing is Shraddha. It's very, very important. Faith is not synonym of Shraddha. It is near about synonym, not perfect synonym. What is Shraddha? Again, we have to go to root of this Shraddha. According to etymology of this Shraddha, there are two words, Shrad plus Dha. What is Shrad? Shrad is Vedic Swarupa of Sat. And Dha means which holds that Shrad is Shraddha. Shraddha means the power of person or power of mind which holds true. What's the true? Who holds the real truth? It's Shraddha. There are many missions or many samsthas having name Andha Shraddha Nirmulan. The name of this voluntarily organization is totally wrong. Andha Shraddha word is totally wrong. What is Shraddha? A power of mind which withholds real truth is Shraddha. A power which withholds truth, how it will be blind? Impossible. Means Andha Shraddha word is totally wrong, then how will you do Nirmulan of that particular Andha Shraddha? The definition of Shraddha is given Shri Gurupadishtharthe idam itham eva bhavati iti pramarupa astikya buddhi Shraddha. In Vichar Sagar, Brahmalin Dada says that Shri Gurunवर वेदांनी सांगितलेल्या वचनावर असलेल्या अत्यंत विश्वासाला श्रद्धा म्हणतात. It's the real definition of Shraddha. Then how will we blind? It's impossible. So first of all, you have to understand what is Shraddha. Basically, Shraddha is good. But the subject, the goodness or badness of that Shraddha depends upon subject of Shraddha. Jnaneshwar Maharaj says that Shraddha म्हणितलियासाठी पाते जो नये किरीटी काय द्विजू अंत्यजगृष्टी अंत्यजून हे. Then Jnaneshwar Maharaj also says that Gangothabar Kumai गंगोदक जरी जाहले मध्य भांडा आले तरी ते काही केल्या पेवोने विचारी पा. Gangodaka, water of Ganga, is pure or not? It is pure. Not pure, it is also pavitra. But when Gangodaka comes in mug of wine, it is not acceptable. आपण दारू पिऊ नका असं जर सांगितलं तर लोक आपल्याला शिव्या देतात. जर गंगेचं पाणी दारूच्या भांड्यात पिऊ नये ही जर वस्तुस्थिती आहे तर दारू पिणं किती वाईट आहे तुम्ही त्याचा विचार करा. असो. सो फेथ इज बाय नेचर गुड, बट द गुडनेस और बॅडनेस ऑफ दॅट फेथ डिपेंड्स अपॉन सब्जेक्ट ऑफ दॅट फेथ. सो व्हाइल कीपिंग फेथ you have to taste that subject. हालवोनी खुंट आधी करावा बळकट. After keeping Shraddha, you should never think. But before keeping Shraddha, before keeping faith, you have to test. If you keep Shraddha in gatanugatikatva manner, अंधळ्याच्या पाठी लागले अंधळे घात एके वेळे मागे पुढे. So Shraddha is good, but first of all you have to test the subject of your Shraddha, place of your Shraddha, and then only you have to keep faith or Shraddha. So
सो तुकाराम महाराज से दॅट संतांचे पायी हा माझा विश्वास, सर्व भावे दास झालो त्यांचा, तेची माझे हित करीती सकळ, जेणे हा गोपाळ कृपा करी, भागलिया मज वाहतील कडिये, त्यांची याने झोडे सर्व सुख, तेची माझे हित करीती सकळ, जेणे हा गोपाळ कृपा करी. We will conclude our discussion. What is good, what is in accordance with Shruti, it belongs to my Tirthrup Sadguru, my Sadguru Parampara. And what is not in accordance with Shruti, it belongs to me. You are Nirakshira Viveka Sampanna Sadhak. So accept what's good and please keep as it is, which is bad with me. I will improve my mistake in the lotus foot of my Sadguru. माझं काही सगळंच बरोबर असेल असं नाही. शेवटी हा एक्सपेरिमेंट आहे, प्रयोग आहे. प्रयोग कधी कधी चुकतो, कधी कधी बरोबर असतो, पण प्रयोग केल्याशिवाय काही सिद्ध होत नाही. म्हणून हा आपण एक केलेला प्रयोग आहे. माऊलींच्या चरणी अशी प्रार्थना करायची की अशा प्रकारचे प्रयोग गेठे महाराजांकडनं वारंवार व्हावेत. ते स्वतः उच्च विद्या विभूषित आहेत. आपल्यासारख्या अंगठे बहादर माणसाने सांगणं गोष्ट वेगळी आणि त्यांच्यासारख्या उच्च विद्या विभूषित माणसाने सांगणं गोष्ट वेगळी. कधी कधी अंगठे बहादर माणूस सांगू शकतो, पण प्रत्येक वेळेस सांगेलच असं नाही. पण उच्च विद्या विभूषितांनी एखादी गोष्ट सांगितली तर त्याची होणारी जी परिणामकारकता आहे ती अत्यंत महत्त्वाची आहे आणि त्यांचा खूप सदहेतू आहे. त्यांच्या मनामध्ये मराठी भाषेचा अपमर्द किंवा अपमान करण्याचा हेतू अजिबात नाही आहे. किंबहुना त्यांची मराठीवर श्रद्धा आहे, त्यांचं मराठी खूप चांगलं आहे. असं असून सुद्धा हे इंग्रजीमध्ये सांगण्याचा का प्रयत्न की हे तत्वज्ञान जगामधल्या सगळ्या लोकांपर्यंत पोहोचावं एवढी एक सदिच्छा, आणि त्या सदिच्छेने त्यांनी हा केलेला प्रयत्न अत्यंत स्तुत्य आहे. आम्ही फक्त शुभेच्छा देऊ शकतो, दुसरं काही करू शकत नाही. त्यांच्या या प्रयत्नाला शुभेच्छा आणि माऊलींच्या चरणी अशी प्रार्थना करायची की त्यांच्या या प्रयत्नाला यश लाभो. खरं यश कधी लाभेल, दोन गोष्टी आहेत बरं का. सांगतो तुम्हाला गंमत. इंग्रजी भाषेचं महत्त्व आणि प्रसंग, घडलेला प्रसंग सांगतो. लोकमान्य बाळ गंगाधर टिळक की ज्यांनी आपल्याला स्वातंत्र्य मिळवून दिलं. फक्त महात्मा गांधींनी स्वातंत्र्य मिळवलं असं नाहीये. वाटतं लोकांना तसं, पण तसं नाहीये. त्यांच्या मागे लोकमान्य टिळकांचे प्रयत्न आहे, सुभाषचंद्र बोसांचे प्रयत्न आहे. तर लोकमान्य टिळक आपल्यासारखे काही अंगठे बहादर नव्हते, धोतर नेसत होते, पण आपल्यासारखे अंगठे बहादर नव्हते. वकील होते, बुद्धिमान होते. ते एक त्यांना त्या कोर्टामध्ये केस होती, तर केसमध्ये एक पुरावा द्यायचा होता. तर पुरावे त्यावेळेस सगळे इंग्रजांच्या ताब्यात. तर त्यावेळेस काही झेरॉक्स वगैरे काही अशी सोय नव्हती. किती बुद्धिमान होते वकील साहेब आहेत माझ्यासमोर. तर ते पुरावा तसाच्या तसा द्यायला लागतो. तर एक 10-20 पानांचा पुरावा होता. म्हटले हे झेरॉक्स नाही, हे देत नाहीत आपल्याला कायद्याचं पुस्तक. मग काय त्यांच्या काय मित्राला बोलवलं. म्हटले तू 5 पानं पाठ कर, मी 5 पानं पाठ करतो. एकदा वाचून दोघांनी 5 पानं पाठ करून तो पुरावेला असे बुद्धिमान. आणि दुसरी गोष्ट, ब्रह्मलीन दादा महाराजांचे सन्मित्र. तर दादांना विनायकराव म्हणायचे आणि दादा त्यांना बळवंतराव म्हणायचे, इतके त्यांचे जवळचे मित्र. मग ते काशीला गेले. दादा काशीला शिकायला होते दक्षिणामूर्ती स्वामींकडे. दादांचं पण इंग्रजी इतकं सुंदर न विचारायची सोय नाही. दादांची इंग्रजीमध्ये काही पत्र आहेत, बाबा काय सुंदर इंग्लिश. म्हणजे एक पान वाचताना 10 वेळा डिक्शनरी उघडावी लागतं, एवढं ते सुंदर इंग्रजी. मग दादांना भेटायला तिथं लोकमान्य टिळक गेले आणि दक्षिणामूर्तींना ते भेटले. तर भेटल्यानंतर त्यांची विद्वत्ता बघून लोकमान्य टिळक स्तिमित झाले. तर लोकमान्य टिळकांनी दक्षिणामूर्ती स्वामींना विनवलं की तुम्ही संन्यासी आहात, तुम्ही खूप ज्ञानीही आहात, फक्त एक काम करा. म्हणले तुम्ही इंग्रजी शिका, आणि तुम्ही जर इंग्रजी शिकलात तर आम्हाला एक इंग्रजी बोलणारा संन्यासी मिळेल, असं त्यांनी दक्षिणामूर्तींना सांगितलं. दक्षिणामूर्ती प्रत्युत्पन्न मती संपन्न होते. दक्षिणामूर्ती टिळकांना म्हणाले तुम्ही पण हुशार आहात, तुम्ही इंग्रजी बोलताच, मी तुम्हाला संन्यास देतो. म्हणजे काय होईल, इंग्रजी बोलणारा संन्यासी भेटेल. ते म्हणले मी इंग्रजी शिकण्यापेक्षा तुम्ही संन्यास घ्या.
मग दोन गोष्टी करण्यासारख्या आहेत. एक तर आपण इंग्रजीमध्ये लोकांना सांगितलं पाहिजे किंवा आपल्या मराठी भाषेला एवढं उंचवलं पाहिजे की जगातल्या सगळ्या लोकांना मराठी आलं पाहिजे. तर सगळ्या लोकांना मराठी आणणं हे काही शक्य नाही, आपल्या आवाक्यातली गोष्ट नाही आहे. नरेंद्र मोदींसारखे महापुरुष हे करू शकतात. मी काही कोणत्या पक्षाचा नाही बरं का, म्हणजे त्यांना महापुरुष म्हणतो म्हणजे कुठल्या पक्षाचा प्रचार करतो असं नाही. राजीव गांधींना पण मी मानतोच की म्हणून राजीव गांधी आहेत म्हणून हे कम्प्युटरचं सगळं जग आहे. राजीव गांधींचं जर नसतं पंतप्रधान तर हे कम्प्युटर अजून आपण मागेच राहिलो असतो. मग त्यांनाही मानतो. म्हणजे जे जे श्रेष्ठ आहे आपल्याला राजकारण करायचं नाही, ज्या माणसाकडे जे चांगलं आहे ते घेतलंच पाहिजे. त्यांच्यासारखा माणूस हे करू शकतो, आपण करू शकत नाही. मग आपण काय करू शकतो, आपलं तत्वज्ञान इंग्रजीमध्ये सांगून लोकांपर्यंत पोहोचवण्याचा प्रामाणिक प्रयत्न करू शकतो. आणि ह्याच्यामध्ये जर आपल्याला आदर्श घ्यायचा असेल तर आपल्या भारताचे जे राष्ट्रपती राधाकृष्णन त्यांचा आदर्श घेतला पाहिजे. राधाकृष्णनांनी इंग्रजीमध्ये जे उपनिषदांचं केलेलं भाषांतर ते अत्यंत सुंदर आहे. मी आपल्याला सांगितले अडचण काय इंग्रजीमध्ये बोलण्याची, की त्याला प्रतिशब्द मिळत नाही. एकेका शब्दाला प्रतिशब्द शोधायला जीव जातो. आदरणीय डॉक्टर भटकर सर ज्यांनी परममहासंगणक निर्माण केला, किंबहुना अजून सांगतो तीर्थरूप गुरुवर्य महाराजांचे गुरु तात्या मोडक, तर हे तात्या मोडक डॉक्टर होते आणि ते साधे डॉक्टर नव्हते, मिलिटरीचे डॉक्टर होते आणि सगळं जग फिरले होते. म्हणजे सेकंड वर्ल्ड वॉरमध्ये ते जर्मनीमध्ये होते, आफ्रिकेमध्ये सगळं जग फिरून आले. आणि ते सांगायचे की डॉक्टर खरं तर तुम्ही समोर आदमी नाही बोललो पाहिजे. मिथ्यात्व निश्चय झाला तर डॉक्टरलाच लवकर होतो, पण विषय आसक्त झाला तर डॉक्टरच जास्त विषय आसक्त होतो. का, डॉक्टरला खरं आत काय ते माहिती असतं ना, आम्हाला काय आत ते कळत नाही. तर तात्या सांगायचे मला ते कळलं त्यामुळे माझा मिथ्यात्व निश्चय झाला आणि मी आश्रमात का आलो. तर त्यांनी काय सांगितलं सांगतो तुम्हाला. मी जेव्हा मिलिटरीचा डॉक्टर होतो तर मिलिटरीमध्ये एक महत्त्वाची गोष्ट असते फिटनेस सर्टिफिकेट. ते जर फिटनेस सर्टिफिकेट जर योग्य म्हणून दिलं तर त्याला लढायला घेऊन जातात आणि अनफिट म्हणून लिहून दिलं की त्याला घरी पाठवतात. तर ते तात्या म्हणायचे की माझ्याकडे इंग्लंडमधले गोरे लोक बरं का, पाऊंड आणि डॉलरमध्ये देणारे लोक त्यांच्याकडे यायचे आणि त्यांना म्हणायचे की मला तुम्ही अनफिट सर्टिफिकेट द्या. ते म्हणाले मी जर खोटी अनफिट सर्टिफिकेट दिली असती तर आश्रमावरचे पत्रे सोन्याचे असते. आम्ही इतके दिवस आमच्या पत्र्याचं गळकं काढू शकलो नाही, आत्ता गळकं काढलं. ते म्हणले हे गळकं बिळकं विषय राहिलाच ना, सोन्याचे पत्रे टाकले असते पण मी आश्रमातच आलो नसतो जर खोटी अनफिट सर्टिफिकेट दिली असती तर. तात्यांचं इंग्रजी खूप चांगलं होतं, भयानक सुंदर. त्यांची सही सुद्धा इंग्रजी इतकी सुंदर आहे की विचारायची सोय नाही. आणि गुरुवर्य महाराजांना त्यांनी इंग्रजीमधनं पंचदशी सांगायला सुरुवात केली होती आणि गुरुवर्य महाराजांचं पण इंग्रजी अक्षर बोलणं सगळं चांगलं. पण गुरुवर्य महाराजांनी काय ठरवलं, मला इंग्रजीचा अभ्यास करायचा असेल, मला हा वेद काय माहिती का, इंग्रजीचा अभ्यास करायला गेलो तर वेदांताचा अभ्यास होणार नाही, वेदांताचा अभ्यास करायला गेलो तर इंग्रजीचा अभ्यास होणार. आपलं मडकं काय छोटं आहे, आपण काय सर्व गुण संपन्न होऊ शकत नाही. म्हणून गुरुवर्य महाराजांना इंग्रजीमध्ये पंचदशी तात्यांनी शिकवली. पण शिकवल्यानंतर गुरुवर्य महाराज म्हटले की मी त्याची एवढी प्रॅक्टिस ठेवली नाही म्हणून मी इंग्रजीमध्ये काही प्रवचन वगैरे केली नाही. पण गुरुवर्य महाराजचं इंग्रजी अक्षरही सुंदर आहे, इंग्रजी बोलूही शकतात. तर राधाकृष्णनांचा तुम्हाला विचार सांगू, एक शब्द 2 मिनिट सांगून आपण सेवा पूर्ण करू. तर ब्रह्म कसं आहे, तर ब्रह्म एकम अद्वितीयम अशा स्वरूपाचं, म्हणजे ब्रह्म एक आहे. मग ब्रह्माचं जे एकत्व आहे ते दोनच्या सापेक्षतेने असलेलं एकत्व आहे का, नाहीये. दोनच्या सापेक्षतेने असणारं जे एकत्व त्याला ते म्हणतात न्यूमरिकल वन. आणि जे एकत्व दोनच्या सापेक्ष नाही त्याचं नाव आहे ऍब्सोल्यूट वन. मग हे असं भाषांतर करायला राधाकृष्णनच पाहिजे. आपल्यासारख्या माणसाला हे प्रतिशब्द सापडणं अवघड आहे, पण प्रयत्न केला पाहिजे. गेठे महाराजांसारखे लोक आहेत ते प्रयत्न करतायत. माझी इच्छा होती की करावा अभ्यास, इंग्रजीमध्ये बोलावं. तुम्ही जर मला इंजिनिअरिंगमधलं इंग्रजी बोलायला सांगितलं किंवा मी 8 तास शिकवलं इंग्रजीत, कितना 8 एकदा उभं राहिल्यानंतर 8 तास. सीडॅकचा जो डॅक नावाचा कोर्स आहे त्याला मी 96 साली 2 वर्ष ओरॅकल डाटाबेस वगैरे या गोष्टी शिकवू शकत होतो. आणि 8 तास सतत फक्त 10 ते 15 मिनिटं थांबून 8 तास मी शिकलो नाही, शिकवलं आणि इंग्रजीतनं शिकवलं. पण अडचण काय की माझी अभियांत्रिकी पदवी इंग्रजीमधनं झालेली आहे, ते मी इंग्रजीतनं शिकलोय. मला अभियांत्रिकीमधनं मराठीत सांगा म्हटलं तर मला अवघड आहे, कारण की ते मी शिकलो इंग्रजीतनं.
म्हणून अभियांत्रिकीच्या विषयाने त्या अनुषंगाने 8-8 तास मी बोलूही शकतो, बोलतही होतो. पण माझं जे तत्वज्ञानाचं शिक्षण झालं ते झालं मराठीमध्ये. आणि मराठीमध्ये झाल्यामुळं ते मराठीमध्ये पहिल्यांदा ते विचार मराठीतच येतात. मराठीत आल्यानंतर ते मला इंग्रजीमध्ये भाषांतरित करायला लागतात आणि मग ते माझ्या वैखरीमधनं अभिव्यक्त होतात. आणि दुसरी काय अडचण आहे, मी मराठी माध्यमातून शिकलो, मी काही इंग्रजी माध्यमातून नाही शिकलो. आता आमची ही शांभवी ती मला सांगते, बाबा हो इथे ए पाहिजे, इथे एन पाहिजे, इथे द पाहिजे. ती इंग्रजीमध्ये शिकली आहे. तिने मराठीत शिकावं अशीच माझी इच्छा होती, पण माझं नशीब मराठी शाळा भेटत नाही. हे नशीब माझं. म्हणजे मराठीमध्ये शिकलेला माणूस जेवढे चांगले विचार अभिव्यक्त करू शकतो इंग्रजीमधनं सुद्धा. आता मी माझं मोठेपणा नाही सांगत, वस्तुस्थिती सांगतो. माझी पत्नी आहे, म्हणजे बायकोचं गुणगान करू नये हां. पण प्रत्यक्षे गुरवे स्तुत्याः परोक्षे मित्रबांधवाः आणि दास आणि पत्नीची कधीही स्तुती करू नये असं शास्त्र सांगतं. मी तिची स्तुती करायची. माझी भाऊज आहे, आमच्या चिदंबरची पत्नी, माझ्यापेक्षा 1000 पटीने इंग्रजी चांगलं बोलतात. तुम्हाला माझ्या पत्नीची गोष्ट सांगतो. ती आता MIT कॉलेजची डीन आहे. आळंदीचं जे MIT कॉलेज आहे तिथं ती डीन आहे आणि ती मराठी माध्यमातून शिकली. आणि ती जर इंग्रजी बोलायला लागली कुठल्याही विषयामध्ये तर लोक स्थिमित होऊन 10, 5-5, 4-4 तास ऐकत राहतात. एवढं ती चांगली इंग्रजी बोलते. आमची जी भाऊजा आहे आमच्या चिदंबरची पत्नी, तर तिने मनाच्या श्लोकाचं इंग्रजीमध्ये भाषांतर केलं. पूर्ण मनाचे श्लोक तिने इंग्रजीमध्ये भाषांतर केलेले आहेत. कारण त्यांना तो वेळ मिळतो अभ्यास करण्याकरता त्या संगतीमध्ये. आणि त्यांच्या संगतीमध्ये राहिल्यामुळे जे काही थोडंफार इंग्रजी बोललो मी ते त्यांच्या संगतीचा परिणाम. आमची शांभवी आहे, आमचा आसित आहे, हे सगळे इंग्रजी शिकणारी पोरं आहेत. मग त्यांच्या संगतीमध्ये राहिल्याने जे काही तोडकं मोडकं, मला काही इंग्रजी फारसा आला असेल असं नाही, किंवा बऱ्याच चुका झाल्या असतील, पण सांगण्याची भावना शुद्ध आहे. आणि फक्त जे काही म्हणजे फार चुकलं असेल असंही नाही आणि सगळं बरोबरच असेल असंही नाही. थोडंफार सांगण्याचा हा मी प्रामाणिक प्रयत्न केलेला आहे. आपण योग्य ते घ्यावं, चुकीचं ते राहू द्यावं एवढं सांगून मी माझ्या सेवेला पूर्ण विराम देतो. ज्ञानेश्वर विठ्ठल जय We have been listening Varkari Kirtan from His Holiness Yashodhan Ji Maharaj Sakhre. He explained very well who is Sant and who is not Sant. He gave various definitions of santas. My intention behind his invitation very simple. You are very scholar in various field, Marathi, Sanskrit, Hindi, and your technical subject engineering. When you speak in English in the format of the kirtan, many students will get inspiration. They will study English, Sanskrit and other languages. Yad yad acharati shreshtaha. By this logic, many Varkari students will follow the path which we have shown
in the format of the kirtan. Maharaj spoke English in a very simple way. While listening the kirtan, we will not have any doubt about the statement which he has given. He has given the definition of the Santa, who is the Santa. Shrotriya, well versed in the scripture. Brahmanishta, the established in the self. And Kripalu, tremendous kindness towards disciple. These three are the important qualities gurus and the saint. And if you have a faith and surrenderness, such types of Santa, by the association of these people, association of the good people, even God will shower the grace and blessing on you, and that is the highest goal of human being. या सगळ्यांच्या पाठीमागे बोलण्याचा उद्देश हाच आहे की माझा मराठाची बोल कौतुके हा तर भाग आहेच. आपली मराठी भाषा चांगली आहे. 56 भाषेचा कैलाशी गौरव ही आपल्याला माहिती आहे. पण वारकरी पद्धतीने प्रतिपादन शैली कीर्तनाच्या माध्यमातून जर इतरांनी पाहिली तर इतर राज्यातील आणि इतर देशातील लोकांना सुद्धा एक वेळेस आतून एक उर्मी तयार व्हावी, आपणही महाराष्ट्रात जाऊन कीर्तन मराठी शिकावं अशी एक प्रेरणा ह्या निमित्ताने निर्माण होईल. आता हे कितपत सत्य आहे, इट पॉसिबल ऑर नॉट, हे शक्य आहे की नाही, पण नामदेव महाराज आणि ज्ञानेश्वर महाराज हे सगळे काशीला गेले. त्यांचं सगळं वैभव पाहून कबीरदास महाराज पंढरपूरला आले आणि नामदेव महाराजांच्या कीर्तनामध्ये ज्ञानेश्वर महाराज चाल म्हणायला लागले आणि चालता त्या चालीमध्ये भगवंत नाचायला लागले. नाचता नाचता देवाचा पितांबर गळाला आणि म्हणून त्यांना सावध करण्याचं काम कबीर महाराजांनी केलं. कदाचित हा सगळा कीर्तनाचा प्रकार ते मराठीत ऐकत असावे आणि ते काशीतून महाराष्ट्रामध्ये आले. त्याचा महत्त्वाचं कारण आहे, काही महाराष्ट्रातील कीर्तन परंपरा नामदेव महाराजांनी तिथपर्यंत नेल्यामुळे त्या प्रभावाने तिथे आले. पण त्यानंतरचं तसा काही असं जे काही पाऊल टाकायला पाहिजे होतं आपल्या सगळ्यांच्याकडनं ते टाकलं गेलं, पण जितक्या पद्धतीने टाकायला पाहिजे होतं ते टाकलं गेलं नाही. पण त्याची सुरुवात ह्या निमित्तानं आपल्या आळंदीतील मंडळींच्याकडनं जर झाली तर त्याचं सकारात्मक पुढे नक्कीच परिणाम होईल असा मला विश्वास आहे. आणि हे सुरू केलं म्हणून तर तामिळनाडूचे लोक बघायला लागले की काय कीर्तन आहे, काय वारकरी कीर्तन आहेत. आणि दुसरंही बरेच मंडळी, काल आमच्या वर्षा मॅडम, डॉक्टर वर्षा मॅडम याही आता आज आलेल्या आहेत, ते म्हटलं की मी हे सगळे कीर्तन परंपरा ऐकून होते परंतु मला कधी त्याचा जाणीवच झाली नाही, ही महत्त्वाची आहे. म्हणून त्यांनी काल हिंदी कीर्तन ऐकलं आणि आज पुन्हा त्या इंग्लिश कीर्तन पाहण्याकरता आले आहे, ऐकण्याकरता आले आहे. ही पद्धत जर चालू ठेवली इंग्लिशमध्ये 7 दिवस तर मला वाटतं पुण्या मुंबईतील लोक ऐकण्याकरता येतील इथे. आणि तशी ही पहिलं पाऊल असल्यामुळे ही गोष्ट शक्य होईल. मी डॉक्टर साहेबांना विनंती करतो की परमादरणीय यशोधनजी महाराज साखरे यांचा अत्यंत आदराने सन्मान करावायचा आहे. साखरे घराण्याशी डॉक्टरांचे संपूर्ण कुटुंब अनेक वर्षांपासून संलग्न आहेत असं मला त्यांनी सांगितलं आहे आणि आपण आलात त्याचा अतिशय आनंद डॉक्टर साहेबांना झाला आहे. खरं म्हणजे आम्ही कीर्तनाच्या नंतर 1-2 मिनटं असे ठेवले होते क्वेश्चन आन्सर सेशनसाठी. आफ्टर लिसनिंग द कीर्तन व्हॉट इज युअर रिॲक्शन अँड व्हॉट डू यू फील अबाउट लिसनिंग द कीर्तन यासाठीही असा वेळ ठेवला होता. पण समहाऊ वी डिडंट गेट टाइम. बट टुडे we have a little bit time. If you have any questions, if you have any curiosity in the real sense as a spiritual seeker, you can ask any question. Any question is about related to the spirituality, about related to the kirtan, then Maharaj will answer directly your question if you have a real any question. And after that Dr. Vidaji Allad sir will summarize the entire kirtan within a short period of time.
तुम्हाला काही प्रश्न विचारायचा असेल आम्हाला अपेक्षित आहे विद्यार्थ्यांच्याकडनं, युवकांच्याकडनं, पण तरी देखील यू आर वेलकम. येस येस. प्लीज महाराज प्लीज. जेणेकरून मूर्ती ठसावी अंतरी श्री हरीची, ऐसी कीर्तन मर्यादा आहे संतांच्या गरजी. भक्ती ज्ञानाग्रहित इतरा गोष्टी न कराव्या, प्रेम भरे वैराग्याच्या युक्ती विवराव्या. इट इज द डेफिनेशन ऑफ कीर्तन. ज्ञानेश्वर महाराज व्हेरी ब्युटिफुली एक्सप्लेन. कीर्तनाचे नटनाचे नाशिले व्यवसाय प्रायश्चित्ताचे, ते नामचे नाही बापाचे ऐसे केले. कीर्तन is the sangam of dev bhakta and nam. Katha trivedi sangam, dev bhakta and nam. The place where Bhagavanta or God, bhakta that is devotee, and the name of Bhagavanta gets together, get united together, it is a kirtan. Did you get your answer? Did you get your answer? Thank you. Anybody? From youngster? Do you have any question? विद्यार्थ्यांच्यापैकी Dr. Madam, do you want to say anything? With my hands folded, my head bowed, I bow down to Param Shraddheya Jnaneshwar Maharaj and today's Kirtankar and all the saints, persons who are sitting in front of me. It's like a very beautiful experience that Kirtan and all the spiritual knowledge has been expressed in English also. Yeah, it's true that our Marathi language related to Maharashtra it's all very famous, and ultimately, as it was in Hindi yesterday, we could reach to the different parts or the different states of a country, but to make this knowledge a global happening, or maybe this kirtan and all to spread to various countries, coming up with a language in English is really a beautiful concept. Param Shraddheya Gethe Maharaj has organized it, and we are really thankful. Yeah, there is a thing like even we doctors, there are many people, how could we attend a kirtan or a bhajan when we don't understand it? This question, when it comes to now, we have an answer that they can't give an excuse because Maharaj is here for us to organize something like this in English. And I'm very thankful. Today we got to know very, very many things, like what is a saint, what are his qualities. I have my notes also for it. And very nicely said, what is a kirtan? I telling you personally, yesterday was my first day when I attended kirtan like this. I would like just to say, someone who has asked what is a kirtan is, it is the story of all the saints. We don't have to do anything. People don't have time to read. Everyone is busy in their lives. सगळे काय सांसारिक आहात, वेळ एवढा नसतो. आपण एवढे मोठे ग्रंथ वाचायला वेळ कधी काढणार, पण असे जेव्हा आपण सत्संग वी ट्राय टू अटेंड देम. द लाईफ स्टोरी ऑफ संत ज्ञानेश्वर महाराज, संत तुकाराम महाराज is only the thing we have to learn and follow it. That comes out in kirtan in the form of songs, in the form of stories, and maybe now attempted in various languages, which like once you have heard and written, when you are hearing it, it truly stays in your heart and into your head. So this is what I'm taking kirtan as. I think
I'm a bit, I don't know, I'm able to express what I mean to say, but this is what is kirtan, and it really affects your inner peace. It is going to really give you inner peace. Your mental health is going to improve once you attend such satsangs and kirtan. And thanks a lot, Maharaj, thanks a lot. It was indeed, see, engineers, doctors, Allard sir, who has such a roaring practice in Bhosri and maybe other parts also, engineers who are teaching at such big institutes, all such people, when they come up with such a beautiful idea, it's really a part we are walking towards the improvement or upgradation of the society. And I'm very thankful that just because of Gethe Maharaj, I could be a part of this event. Thank you. Thank you, Dr. Paran Madam. And before this program conclusion, I would like to invite Dr. Vidarji Allad sir. Please summarize the entire kirtan in a short period of time. Then we'll have a lunch. Ramakrishna Hari. First of all, I, with folded hand, I bowed in front of Sant Mauli, Adarniya Gethe Maharaj, as well as Guru Varya Yashodhan Maharaj Sakhre. I am very happy that today is the last day. This is the conclusion day of multilinguistic Kirtan Mahotsav, and today is, I think, 7th day in a row. Almost 4 Kirtan in English. Yashodhan Maharaj Sakhre, you must be eager to know something about him. Who is he? He is a highly educated and highly qualified, and he is equally satisfied in both ahik as well as parmarthik. Both places he has extreme and excelled far away. He is a IT engineer. First, he is a MBA. He has done law, LLB, and after that he has completed PhD from Pune University. And what is the subject of his PhD for the he choose the Advaita Vedanta Siddhanta of Sant Tukaram Maharaj. So he has the right person, he has the right ability, he can explain very well the Advaita Siddhanta of Sant Tukaram Maharaj, and he choose today's Abhanga, which says, संतांची पायी हा माझा विश्वास, सर्व भावे दास झालो त्यांचा, तेची हित करीती सकळ, तेने हा गोपाळ कृपा करी. What is the meaning of this? Very briefly, and next 3-4 minutes I will explain. Initially, he apologized that his language is not basic English language, though his professional education has completed in English, but what he learned, this Tattvajnana, that is a Marathi language. And you must know, all people must know, what is the origin of language. Language always originate from the para language, from here. आणि म्हणून आपण मराठीत नेहमी म्हणतो, अरे बेंबीच्या देठापासून ओरड किंवा बेंबीच्या देठापासून का बोलतोस, असे दोन्ही शब्द जे आहेत ना, ते बेंबी म्हणजे para starts from here, and thought, this para, madhyama, pashyanti and vaikhari. So English language has always only vaikhari at top level, but at bottom level there is a Marathi language, your mother tongue language. And because of that, Sant Jnaneshwar Maharaj said की माझी मराठी बोलू कौतुके अमृतातही पैजा जिंके. Not because of that, anybody can explain a language, mother tongue language, in very well. And because of that, even though he has explained English in a short sentence, so that any illiterate person can understand the meaning of that language, meaning of that word, meaning of that sentence. Again, on the path what he has chosen, the Sant Tukaram Maharaj Abhang, he said that why we bow down in front of the Sant, and who is the Sant and who is Asanta, or who is non-Sant. Maharaj has very well explained. Just by external Bhagwa dress and mala and all, or your poetry or speech, that doesn't mean you are the good poet or you are Sant. Though you are a good poet, but you cannot be a Sant. Those who utter the Sant Vani from his mouth, but if there is no equality between the behavior, experience and what he is talking, then he is not Sant. So just by merely making a poetry, you cannot be a Sant. Just by wearing the external attire, you cannot become a Sant. So this is the one thing, the Sant and non-Sant he has clarified. Later on, who is Sant or Guru, he has explained.
who is a Srotriya, who is a Brahmanishta, and who is a Kripalu. All these meanings Maharaj has explained you. These are the great qualities all godly people, sant people have, all gurus have, and to the foot of that guru you should be bow down. Unless otherwise you do that, you cannot get extreme true and guhya knowledge which says the equality is existing all over the world, but unless otherwise you bow down, you cannot get. Lastly, while going this stanza or abhanga going ahead, he has narrated so many things, but I will conclude at the end by a few words. He said that why Sant will do your krupa, and by giving the example of that student and scorpion. Very well, if that teacher has put her finger inside, she would have guided very nicely to all the remaining student. But the naughty child has put his finger inside, and he want to give that experience to others in another way. But Sant will not आपको ऐसा घुमाएंगे नहीं, वो इस सीधी ट्रैक से लेके जाएंगे. So that is the important. And lastly, by the Venkatraman, our president Radhakrishnan, in his language, what he said very nicely, God is not a numerical one. He is not like one, but it is not the numerical one. It is the absolute one, absolute existence of God, the real meaning of God. Sat. Sat means Sant. In Sanskrit word it is called Sat. Sat means truth or universal consciousness, and experience of that universal experience is the experience of God in oneself. And by getting that vision, you should see Brahma in you, and by getting that vision, you should see God existence everywhere in Charachar. So that is the importance of Sant in our life. We should bow down in front of them, and all the godly characteristics we should bow down. Thank you, Maharaj. And this is our primary attempt. You have tried, and we should try such sort of things, because experience make man perfect. We should try again in coming days, coming future. We should try a multilinguistic program, Kirtan. Thank you. Dhanyavad. Ramakrishna. सर्वांना धन्यवाद. संध्याकाळी शांती ब्रह्म मारुती बाबा यांचं कीर्तन आहे, त्याचा